Ini sudah banyak modul yang ingin dikerja. Ini tadi kita cek dulu satu persatu. Kita cek dulu ini teriak 4 biji, 1 2 3 4. Dicek dulu apakah normal. Ini sudah kita lepas plastik bagian bawahnya. Kita pastikan dulu pihak yang tadi normal atau tidak. Angkat buat teriaknya normal, saudara-saudara. Terus kita ukur untuk resistornya, saya sedikit dengan resistor yang ke IC Micom yang memerintahkan modul untuk program. Ini ada 4 buah resistor. Ini yang pertama, yang kedua, terus ketiga yang ini 3, terus yang keempat 1 2 3 4. Kita ukur semua resistornya 470 ohm. Karena motor drying yang tidak menarik, maka kita cuman perlu mengukur resistor yang ke soket ini, ke motor drying. Cukup mengukur resistor untuk itu. Dan ini dia resistornya. Ini dia resistornya. Sini. Ini dia resistornya untuk yang sering rusak jika dia tidak ada perintah spin. Ini dia resistornya. Ternyata dia sudah putus. Kalau ini masih ada 470 ohm. Terus yang ini sudah putus. Bisa diperdekat lagi, bos. Ini resistor ini yang R715, kode PCB R715. R715. Kita akan coba ganti dengan menggunakan resistor biasa yang
setengah watt. Karena resistor SMD lagi kosong, kita pakai R yang saja ya. Kita coba lepas dulu. Untuk mendapatkan video-video berikutnya, jangan lupa di like dan subscribe di channel YouTube Abdul Razak Service Elektronik Indonesia. Kita coba sambung R nya dulu ya. Kita pakai yang 330 ohm saja, bisa. Mesin cuci ini kerusakannya tidak bisa spin atau mengering. Kita cek motor dry normal, dan ternyata yang rusak pada modul karena perintah dari Mekom tidak masuk ke triak. Oke, kita akan coba pasang dulu ke mesinnya. Ayo ikuti kami bersama teman saya yang ganteng. Kita akan coba. Sudah spin ini. Kita lihat. Salah. Tekan sini. Pelan. Sudah menarik. Dan berhasil.